Bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Tơlơi anai kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê ta ƀuh lu mơta kơ ană ƀôn sang ta. Wơ̆t tơlơi hơdip, kơ wơ̆t tơlơi bruă ngă, wơ̆t tơlơi čang rơmang, wơ̆t tơlơi lŏn ala, wơ̆t tơlơi đaŏ. Yua anŭn anai met wa, tơlơi anai tơdah ta thâo sa jơlan. Sa pit đĭ ta hmâo rŭng răng sa mơta tơkŭt ôh. Tui ƀing ih tơña, ayŏng adơi, met wa, plơi pla, ƀing ih rôt nao tap. Yua anŭn anai kâo kiăng tlaih čun kơ abih bang đa lĕ kâo thâo đaŏ đôč, ƀu kiăng bruă kơ̆t sa mơta tơkŭt ôh. Samơ̆ tơlơi đaŏ hiư̆m tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi anai đa rĭm mơnit mông krăp lĕ ƀlĕ, kâo pơñăk nao pơñăk rê, lĕ nao lĕ rê, lĕ rê. Lĕ kâo lĕ kơ ƀing ih, lĕ wơ̆t kâo, kâo lĕ kơ kâo pô mơ̆n, ayŏng adơi ah. Yua abih bang tơlơi hơdip mơnuih ta đa ƀu hmâo tơlơi čang rơmang. Ƀu hmâo tui duah, ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơdip hiư̆m pă tơlơi truh. Lŏn ala anai Ơi Adai ñu brơi mơguah hăng tlam. Laih dơ̆ng rơngit ñu blơi brơi hmâo ăt hăng ƀiă. Angin hăng hơjan. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh abih bang ayŏng adơi. Kơ tơlơi anai mơi kiăng ruă ruê kơ abih bang brơi tơ ih ƀuh klă thâo pơñen hăng tơlơi čang rơmang. Đa lu mơnuih lĕ lu Yuan plư. Lu pơmă yơh. Mơ̆ng ƀu djơ̆ Yuan wơ̆t kơ ană Jrai pê ta mơ̆n. Ƀing pul đaŏ, ƀing mục sư hiư̆m plư abih yơh. Ƀu pơdah brơi ôh kơ tơlơi hiam klă. Pơhiăp hiư̆m pă, pơhiăp. Pơdŏp abih hăng tơlơi djơ̆. Pơtô hăng tơlơi soh sat kơ ană ƀôn sang. Ană plơi pla. Nao hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn kâo tơña lu arăng tơña. Ƀing gih ngă đaŏ kơ lŏn ñu, ƀu djơ̆ ôh ñu. Đaŏ Ơi Adai. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơblang brơi tlaih čun kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo klă. Hiư̆m pă đaŏ kơ lŏn, hiư̆m pă ta đaŏ kơ Ơi Adai. Yua anŭn kâo kiăng tlaih čun. Anai ta thâo mơ̆. Ơ ayŏng adơi, met wa pla khăp ing. Ơi yă đưm dih Adam đơ ñu eo. Ơi Adai hrih mơnuih ta pă. Ñu hrih adai hă ƀôdah hrih čubai. Ƀơi lŏn. Ñu hrih ta lĕ ƀơi lŏn. Ñu hrih ƀơi lŏn kiăng kơt kiăng wê. Ñu iâu tơdron boh kơƀâo. Ñu iâu vườn địa đàng. Vườn Êđen, ta lĕ vườn Êđen, ta čơrê ta lĕ Yuan iâu vườn địa đàng. Hơnai ta thâo mơ̆ vườn địa đàng pă. Pă adai hă ƀôdah pă rơngit hă ƀôdah pơ lŏn ta anai. Anŭn yơh brơi ta thâo. Abih bang met wa. Yua anŭn lu mơnuih kâo ƀuh dŏ jrôk. Lĕ lu mơnuih mơ̆ ñu thâo samơ̆ ñu pơdŏp ƀu brơi arăng thâo ôh. Ñu huĭ, ñu brơi arăng huĭ tơ ñu mơ̆n. Ñu ƀu khĭn pơkơdơ̆ng kơ kơna, ƀôdah pơkơdơ̆ng kơ phung jing sat, ñu kiăng arăng pơkhĭn tơ ñu mơ̆n. Pơkhĭn pơdah ôh bruă anai. Anai kâo pơhiăp lĕ, pơhiăp kiaŏ tui hăng pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ, ƀu djơ̆ kâo lĕ ôh, ayŏng adơi. Anŭn kâo kiăng tlaih čun kâo răk tơlơi Yuan, kâo mă pơhiăp tơlơi, pơhiăp Ơi Adai mơ̆, tơlơi Yuan, tơlơi Jrai, wơ̆t tơlơi Yuan mơ̆ mơ̆. Anŭn anai kâo kiăng răk tơlơi kơ ta rĭm čô kơ ană mơnuih ta. Ñu iâu kiăng hmâo tơlơi čang rơmang. Anŭn kâo hmâo lĕ lu wơ̆t laih. Kơ ta čang rơmang. Tơlơi ta ngă čang rơmang djai hă. Ƀôdah ta čang rơmang prŏng sah hă. Ƀôdah ta čang rơmang či nao pơ Mi hă. Ƀôdah čang rơmang nao Kơnada hă. Ƀôdah ta čang rơmang kiăng hơget ta čang. Anai mơ̆ng ta đaŏ Ơi Adai anŭn ƀu hmâo čang rơmang ôh kơ tơlơi djai anai yơh. Brơi thâo. Yua dah tơlơi djai abih bang mơnuih lŏn ala anai lĕ thâo djai sat, ta čang rơmang tơlơi mơak yơh ta čang rơmang anai yơh. Anŭn ñu lĕ anai, Kinh Thánh mang lại hy vọng. Nhiều người trên thế giới đương đầu với những vấn đề khiến họ buồn rầu, căng thẳng, thậm chí đau đớn. Bạn có ở trong hoàn cảnh mình cảm thấy như thế nào không? Có lẽ bạn đang chịu đựng một căn bệnh hoặc có người thân yêu qua đời. Yua anŭn lu tơlơi rŭng răng tơdah ta ƀu tui sem tui duah. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu lĕ có thể bạn tự hỏi, có bao giờ đời sống sẽ tốt đẹp hơn không? Kinh Thánh đưa ra lời giải đáp ấm lòng cho câu hỏi đó. Ih ƀuh yơh. Pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo tơlơi giải đáp kơ ta hăng tơlơi čang rơmang. Tơlơi čăt čŏk, tơlơi tơnap tap, tơlơi ruă duăm, tơlơi rin ƀun. Wơ̆t kâo, wơ̆t ih, mĭt wa ƀôn sang ta hmâo. Anŭn boh hiăp Ơi Adai anai yơh, hmâo lĕ kơ lĕ ta hăng tơlơi đaŏ, lĕ ta thâo hmâo tơlơi čang rơmang. Yua anŭn, abih bang ta đaŏ anŭn kâo kiăng tlaih čun. Ơ ayŏng adơi amĭ ama plơi pla khăp ƀing. Anai ih lăng yơh. Akŏ ñu lĕ hră Mathiơ. Ih lăng ih ƀuh. Hră điện thoại kơ anai. Hră Mathiơ anai. Črăn 5. Mă mơ̆ng. Ñu yua črăn 5 mơ̆ng lăn 1. Tơlơi pơhmu, tơlơi pơtô ƀơi čư̆. Brơi ta thâo, kơ Yêsu pơtô. Anŭn kâo răk pih jơlan anai, jơlan ƀơi tŭ yua kơ ta. Anŭn ta lĕ ƀơi ƀing gih đaŏ, kơ đaŏ kơ lŏn lah. Ƀing gih đaŏ kiăng ngă khua, ƀing gih đaŏ kơ nao pơ Mi, đaŏ yua prăk mơjŭ. Anŭn kơ kơtiă anai Ơi Adai či brơi kơ ta abih bang bruă Ơi Adai, ƀu djơ̆ ƀu brơi ta, ôh, brơi ta săm khŏm khŏm ta thâo pơñen. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai boh hiăp anai lĕ ñu pơlom ta, hiư̆m pă ñu pơlom ta. Akŏ ñu lĕ, črăn 3 anai. Akŏ ñu hiư̆m pă. Tơlơi hiam sĭt ñu lĕ, akŏ ñu anai. Mơyŭn hiam yơh kơ ƀing ƀun rin arăng. Ih ƀuh. Arăng amăng bơngăt jua, yua kơ dêh čar pơtao plei hiam lăm kơ gơñu. Ƀing ƀun rin lĕ, ƀing tơnap rŭng răng, Ơi Adai plei hiam čơdơ̆ng gơñu. Hơnai pă plei hiam. Ta thâo. Anŭn ñu lĕ jơlan 4 dơ̆ng, hiam mơyŭn yơh ñu lĕ kơ ƀing čŏk hia. Yua Ơi Adai či pơalum kơ gơñu. Jơlan 5 dơ̆ng ñu lĕ, hiam mơyŭn yơh kơ ƀing thâo luă gŭ ñu lĕ. Yua kơ gơñu či mă tŭ lŏn tơnah. Ih ƀuh. Tơdah ta pơmĭn biă anŭn lĕ ta đaŏ. Ta hmâo mơ̆n lŏn tơnah. Ta hmâo đaŏ, ta hmâo mơ̆n lŏn tơnah. Ñu kiăng ta hmâo tơlơi luă gŭ, laih dơ̆ng Ơi Adai či brơi lŏn tơnah. Ƀuh mơ̆ng anai hơi ñu čih, jơlan 5 anai ñu lĕ ñu čih, ñu kiăng ñu brơi plei hiam thâo anŭn ƀuh mơ̆. Ƀuh mĕt wa, anŭn đa ih pap ñe. Ƀu đaŏ ôh, anŭn mă lă pui đơi. Ƀu đaŏ ôh mĕt wa, anŭn mă lă đơi. Jơlan 5 dơ̆ng. Anŭn ih mă boh hiăp Ơi Adai hmâo rĭm, ta pô đaŏ, hlơi pô đaŏ ñu thâo, hlơi ka hmâo đaŏ ñu thâo boh hiăp Ơi Adai đơi. Yua anŭn ta tŭ pơmĭn yơh, Yuan pia anŭn đặt câu hỏi, tự tơña kơ ta pô. Hiư̆m pă ñu lĕ. Jơlan 5 hiam mơyŭn yơh ñu lĕ kơ ƀing thâo luă gŭ. Yua kơ gơñu či mă tŭ lŏn tơnah. Ră anai hlơi luă gŭ lĕ. Ta lĕ ta đaŏ, sa đaŏ Ơi Adai, sa đaŏ Ơi Adai. Ƀu kiăng ngă bruă kơ ôh, kiăng luă gŭ ta hmâo mơ̆. Ta luă gŭ, djơ̆ hăng tơlơi luă gŭ mơ̆. Luă gŭ tui kâo lĕ pap ñe, luă gŭ lĕ ta luă gŭ nao hăng tơlơi geh găl, ta hmâo djă, hmâo phŏk tong, hmâo sa, sua lŏn ala Ơi Adai ñu či brơi lŏn ala ta. Ñu ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ kâo či brơi tơlơi hơdip kơ ih hlŏng lar. Mơ̆ ñu kâo či brơi ñu lĕ. Hiam klă ƀing luă gŭ sĭt hmâo lŏn tơnah. Mrô 1 ta iâu lĕ, mrô 2 ta hiăp hơdip tơpă ƀơi hiăp Ơi Adai. Ta anăm pơdăp kơ abih bang djơ̆ hăng tơlơi hiăp Ơi Adai. Yua anŭn ta pơmĭn lăng kơ tơlơi anai lĕ ñu tlaih čun kiăng ta thâo. Kơ tơlơi anai. Lời hứa ñu lĕ anŭn hră Yêrêmi anai ñu lĕ lời hứa ấy giúp mọi người trong chúng ta đối phó với vấn đề thiệt hại, thiên tai, có quan điểm tích cực và tìm được hạnh phúc lâu dài. Tơdah tui ĕp. Ƀơi lŏn ala anŭn ta bưp yơh. Tơdah arăng tơña ta hiư̆m pă, ih ƀuh laih tơlơi truh. Tơlơi rŭng răng. Čar anai blah čar adih, čar adih blah čar adih, laih tơ ia lip, lŏn pư̆ čư̆ mơgơi ta ƀuh yơh. Đa đa lĕ tơdah ta hmâo tui sem ta ƀuh ta lĕ ka ƀuh, ƀuh yơh. Ia lip ƀuh laih, blah čar anai, blah čar adih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu kiăng ta tui duah tui kơsem, pơhiăp Ơi Adai anai lĕ jing biă tăt kơ lăn rơbat kơ ta ƀuh. Anŭn arăng tơña, anŭn, lu arăng tơña ta pă plei hiam tŭ. Anŭn ta đaŏ ta thâo. mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Khua Yêsu ñu lĕ, hiư̆m pă, kâo nao, kâo djai, ñu djai tlâo hrơi, ñu hơdip glaĭ, ñu pŏk glaĭ pơ adai ama dih, adai ñu dih, ñu pŏk glaĭ pơ ama ñu dih. Hiư̆m ñu lĕ, kâo glaĭ pơ ama kơ dih, kâo či pơkra, ñu lĕ. Laih dơ̆ng kâo či tŭ tơ ih. Nao hrŏm kơ kâo mơ̆n. Ih ƀuh ñu lĕ. Či ƀai ñu pơkra ta thâo. Ƀơi anih anŭn ñu lĕ ƀu hmâo čŏk hia, ƀu hmâo rŭng răng, hmâo tơlơi ruă tưp, hmâo pơngăt ngơi tơdah. Anih anŭn mă ƀai. Anŭn arăng hmâo minh huă đa lĕ, čim brĭm, hlô mơnơ̆ng, ƀu hmâo pơjư̆, ƀu thâo pơkĕ, pơƀong, nao kơnơ̆ng hơdip tơlơi mơak, mơ̆ng đang pơngia anai dih yơh. Arăng minh huă mơnuih tơlơi minh huă ră anai. Anŭn yơh đa ayŏng adơi amĭ ama plơi pla đa lĕ lu hmư̆ hiăp kơ Yuan pơñik ñak lĕ đaŏ kơ lŏn, đaŏ kơ abih bang ta đaŏ kơ lŏn sel đôč, yua ta lĕ mơnuih, mơnuih lŏn. Ơi Adai hrih pơjing ta mơ̆ng lŏn mơ̆n. Laih dơ̆ng vườn địa đàng hơnai ƀơi lŏn mơ̆n. Ƀu djơ̆ pă adai, pơdih, pơdih, pơdih ôh. Pă lŏn ta anai. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp hơdră Ơi Adai ñu mă bruă tôm klôm abih bang hlơi tui sa. Hơdră tơlơi phiăn pơhiăp Ơi Adai. Ơi Adai či brơi tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Pơ ƀing ƀrưh mơhiăh hơnai ih thâo mơ̆. Lu dih čar dih đa đang anai, đa đang dih, đa blah dih, đa blah dih, blah dih. Lu mơtŭp tŭl yơh. Tơlơi anai lu mơ̆ng anai pơ anăp či rai, ñu yua cuộc chiến thứ ba. Mơ̆ng anŭn hlơi ƀing đaŏ, hlơi ngă tui pơhiăp Ơi Adai, arăng či pơƀut hĭ mă đuaĭ. Lŏn ala anŭn kơnơ̆ng ñu rai, kiăng ñu rai hiư̆m pă, ñu pơkra kơ lĕ lŏng tơ ñu. Tơpul hma pơdai tơ anŭn, arăng yuă puă. Arăng čuh kiăng čuh hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ñu hơjan jrưh. Hơjan dơ̆ng, hơjan hlâo tơ lĕ, hơjan hlâo anŭn, jing lŏn phrâo, tơlơi phrâo, mơnuih phrâo yơh. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn ta tŭ pơyên ta pơhiăp anai lĕ tơdah ta ƀu hmâo pơmĭn ôh. Kơ hră Mathiơ anai lĕ ñu pơtĕ pơtô kâo lĕ rĭm čô ta thâo anŭn. Ta lu tơlơi kơƀah anai yơh. Ta pơƀuh jing. Anai ñu lĕ anai, tơlơi pơtô. Anŭn ƀơi čư̆. Tơ Yêsu ƀuh khul mơnuih lu, ñu đĭ nao pơ čư̆ laih anŭn dŏ ber ƀing ding kơna ñu rai giăm pơ ñu. Yêsu čơdơ̆ng pơhiăp laih anŭn pơtô tui anai. Ơi Adai kơ̆t ñu pơtô, ană kơ Yêsu, ta thâo. Hiam yun ñu lĕ, yơh kơ ƀing ñu lĕ. Ƀun rin. Arăng pap ñu ƀun rin, amăng bơngăt jua. Yua kơ dêh čar pơtao plơi hiam či lŏm kơ ñu. Ñu ƀun rin yơh hơdip lŏn ala anai, samơ̆ amăng pran jua ñu tơlơi hiam rơgoh anai dih lĕ jing hăng tơlơi mơak mơai tơ ñu. Ƀun rin anai hmâo bơngăt samơ̆ ta lĕ kơ̆t ñu rơngot yơh, samơ̆ kơdrăm kơnăm kơ̆t arăng iâu ñu kơkuh tlam, nao pơdih nao pơ anai ñu nao ñu jhul yơh. Mơsĕ ta lĕ kơpaih anai ƀuh yơh, angin pưh ñu tui hlơi ñu kơnao. Ƀu hmâo kơtrŏ mơsĕ mơnuih tơlơi lŏn ala. Yua anŭn ñu lĕ anai. Tơlơi rơma anai ñu lĕ. Hiam yun yơh kơ ƀing ñu lĕ thâo luă gŭ ñu lĕ. Yua kơ gơñu či mă tŭ lŏn tơnah. Hiam yun yơh kơ ƀing tơpă laih anŭn hmâo kơ tơlơi tơpă. Yua kơ Ơi Adai či prăp met kơ ñu. Prăp brơi kơ ñu. Mơnuih tơpă Ơi Adai tŭ tiap kơ bruă hăng tơlơi keh kal kơ ñu djru hăng tơlơi hơ̆k mơak. Pơ ƀing mơnuih luă gŭ Ơi Adai brơi lŏn ala kơ ñu. Ră anai ta hlơi luă gŭ ră anai ta thâo. Hlơi tŭ juă lŏn ala, djơ̆ mơ̆ Mi, djơ̆ mơ̆ Prăng, pô hlơi lu mơnuih đaŏ lŏn ala anai ƀiă mơnuih đôč. Ơi Adai ñu čuruah pơjeh. Yua anŭn anai amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn tơlơi anai kâo lăk lu ta hrăm bĭt, abih bang bruă hăng tơlơi keh kal. Ta anăm lăng kơ bruă kơ arăng pơhiăp anai tơlơi đaŏ, ih khŏm thâo krăn kơ bruă lŏn ala. Ih khŏm thâo krăn pơhiăp Ơi Adai. Pơhiăp Ơi Adai ñu pơtô kơ ih kiăng ih hmâo pran jua luă gŭ. Laih pơhiăp Ơi Adai ñu kiăng ih hơdip tơpă. Pơhiăp Ơi Adai ñu brơi ih hmâo tơlơi čang rơmang. Anŭn yơh tơ. Anŭn đa lĕ ƀu djơ̆ đaŏ kơ Yuan, đaŏ kơ Prăng, đaŏ kơ prăk, đaŏ kơ mah ƀu djơ̆. Ơi Adai ñu ƀuăn kơ ih, mơnuih tơpă ñu či brơi lŏn kơ ih. Huĭ kơ lĕ ƀu djơ̆ ih lăng hră Mathiơ. Brơi ta thâo. Črăn 5, črăn 1 truh pih lăn ñu, ih lăng ih. Anŭn mông anai hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi amĭ ama plă khăp ƀing, mông mơnit mông kơmơi pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Grăp mơnit mông grăp lĕ brơi ta thâo. Ta anăm lĕ luh tơlơi Yuan plư. Yuan ră anai ñu plư lĕ ană ƀôn sang đaŏ anai ƀu brơi thâo sa mơta lơ̆k kơ đôč. Anai ñu lĕ rĭm ƀing đaŏ thâo. Hrăm, ñu iâu anŭn čŭ kơ thĕ anŭn kâo lĕ tơm tih hlâo kâo ruai lĕ mơ̆n. Sui laih, kâo ruai lĕ mơ̆n. Čŭ kơ thĕ, ih hrăm čŭ kơ thĕ lĕ ñu ih hmâo sáu quyền mơ̆n anŭn. Quyền một lĕ ñu pơtô kơ bruă lŏn čar tăm ih quyền một, quyền hai, ƀu yơh. Truh quyền năm, ñu pơtô, ñu ih prăp met amăng sang jơnum, kiăng hrăm ñu iâu xây dựng Yuan pia pơhiăp yơh, xây dựng hội thánh anŭn. Prăp met pô anai mă bruă anai, pô anai mă bruă anai, pô anai mă bruă anai anŭn. Quyền năm. Mă quyền sa ñu pơtô hăng tơlơi lŏn čar, brơi ih thâo. Dah huĭ ka ƀu thâo ih tui duah, ih sem lăng yơh. Bơni abih bang amĭ ama ayŏng adơi ƀôn lan khăp ih kơ hŏk mơak, ayŏng adơi ah, Dega News anai mơthưr. Kơ tar ƀar mơnuih ta ƀă plơi brơi ƀuh klăk tơlơi anai.